يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. ДӀабаха мархий бутт Дала къоабалбаьчарех долда вай. Къахетаме волча Дала ший ханага хьежжа, ший заманга хьежжа вайна мел дукха хургболаш дола хӀамаш Дала гучадоах вайна. Дала массаза гучадаьккха вайна латташ долча дикех дика хьоахадергда вай тахан. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة». Деношта юкъе дикагӀа дола ди, шийна тӀехьа малх хьа мел кхийтта денал дикагӀа дола ди пӀаьраска ди да шоана, аьннад пайхамара. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Дала укх пӀаьраска ден дикал кхоачайойла вайга. وقد دعانا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар Мухьаммад вайга кхайкав из, إلى اغتنام يوم الجمعة, пӀаьраска денагӀа шоашта пайда баккха. Мишта? بقراءة القرآن, Къуръан деша, йоах цо. والذكر, Даьла хьоахаверца. والدعوات, дуӀаш дерца. والتقرب إلى الله تعالى, Далла гарга гӀо, йоах вайга вай пайхамаро. Цу хӀаманца вайга кхайкарал даьд, мишта гарга гӀо? بالصلاة, ламазаца, والعلم, Ӏилма дешарца, والخيرات, кхыдола дика хӀамаш хьадерца. فيوم الجمعة, пӀаьраска ди, سيد الأيام, деношта юкъе аьла да из. Массадола деношта юкъе аьла лоархӀ пӀаьраска ди. وأعظمها عند الله سبحانه, Даьла цӀенвоаккх вай, Далла гарга дезагӀа дола ди да из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: إن يوم الجمعة, пӀаьраска ди, سيد الأيام, деной аьла да из, وأعظمها عند الله, Далла гарга дезагӀдар да из, аьнна, пайхамара хьадис хьаденад цунгахь. فنحمد الله تعالى, цу Далла хоастам бу-кх вай, أن خصنا, Дала вай хьакъоастадаь, بيوم الجمعة, пӀаьраска ди Дала вайна даларца. وأكرمنا به, цу пӀаьраска денца Дала вайца баьча лерхӀамана цу Далла хам бу вай. Да а да доккха ди, пӀаьраска ди, вай вӀашагӀкхетар, ламаз дар, бусалба нах шоайла бӀарахьажар. Дала вай умматана баь боккха къахетам ба укх пӀаьраска денца вай лийрхӀа хилар. ТӀаккха укх пӀаьраска ден вайна пайда баккха беза аьннадар-кх вай. Мишта боккха ба из? إن من أفضل أعمال يوم الجمعة, пӀаьраска ден езагӀа йола Ӏамал хьаярца боккха ба вай. ТӀаккха из езагӀа йола Ӏамал малагӀа я? الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم, пӀаьраска дийнахьа йолча Ӏамалашта юкъе езагӀа йола Ӏамал я, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчанна тӀехьа вай салот дахар. ПӀаьраска дийнахьа салот дахар. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: أكثروا الصلاة علي, сона тӀехьа салот дахар дукха делаш. يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа, وليلة الجمعة, пӀаьраска бийсанна. فمن صلى علي, сона тӀехьа салот даьха саг, صلاة, цо салот даьккхача, صلى الله عليه عشرا, Дала 10 салот цунна тӀехьа дулл шоана, йоах. Хьал, Дала шийна тӀехьа 10 салот далар дезаш вола саг, цкъа цу пайхамара салот делча, Дала 10 салот дулл. فيستحب للمسلم, бусалба сага суннат да-кх, أن